Hey, salut les confinés, salut les amis, bienvenue au cours de bruitage. Alors aujourd'hui, c'est la journée du jardinage tout nu. Le bruitage tout nu, c'est comme le bruitage pas tout nu, sauf qu'on est tout nu. Allez, on va commencer avec la cisaille à main. Alors wiki, hein, avec une petite compression sur l'avant. Après, l'arrosage automatique. Donc, c'est comme le charlet de la batterie. Voilà, avec du tempo. Ensuite, le coupe-herbe à fil électrique. Attention. Donc, il y a deux bruits en un. Il faut faire les deux. Et en module. C'est ça qui donne la véracité. Et pour finir, celui que je préfère, la tronçonneuse. Essence. Ça va venir. Au fond de la gorge. Et on pousse. Magnifique. Mais attention quand vous vous servez de la tronçonneuse quand même, hein, surtout si on est tout nu. Voilà, alors entretenez votre jardin secret, le 11 mai va vite arriver. À 20 h, on sort pour le personnel soignant, on fait du bruitage, du beau bruitage de qualité, parce que ça fait quand même presque 2 mois que je vous entraîne à ça, faire du beau bruitage. Et on se retrouve lundi, parce que demain c'est dimanche, relax, don't worry. Et que vous dire de plus, bah vive le printemps, et à lundi, youp.